E Reino di Dios, ya kaba, ainda no. Hesus a bin proklamá e Reino di Dios. Den su promé proklamashon públiko na Nazaret, den Lukas 4, 16 te 21. I el a bini Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. I nan a dun'é e buki di profeta Isaías. El a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata pará skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa mi prediká e evangelio na e pobernan. El a manda mi proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. I el a sera e buki i a duna esaki bèk na e sirbidónan i a sinta. I bista di tur hende den snoa tabata fihá riba dje. I el a kuminsá bisa nan, Awe e skritura aki a keda kumplí boso dilanti. Tampoko hende lo no bisa, Mira, at'é aki òf at'é ayá, pasobra ata e Reino di Dios ta meimei di boso. Hesus a afirmá ku riba e dia ei dor di dje e profesia mesiániko di Isaías over di e Reino i su ministerio di redenshon a keda inougurá. Lukas ta registrá un otro dicho ku ta testiguá e realidat presente di e Reino. Puntrá dor di e fariseonan ki ora e Reino lo bin, Hesus a kontestá nan ku e Reino di Dios ta meimei di boso. Lukas 17, 21. Tampoko hende lo no bisa, Mira, at'é aki òf at'é ayá, pasobra ata e Reino di Dios ta meimei di boso. Otro tradukshonnan ta sugerí ku e Reino ta den boso sentro. Esei ke men ku e Reino a bin kaba ku e yegada di Hesus, huntu ku su komponentenan pa inkluí kuramentu di esnan malu. Lukas 9, 11. Ma e multitutnan tabata sa esaki i tabata siguié, i el a risibí nan i tabata papia ku nan tokante di e Reino di Dios i esnan ku mester a wòrdu kurá, el a kura. Predikamentu di e Evangelio, Lukas 4, 16 te 19. I el a bini Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. I nan a dun'é e buki di profeta Isaías. El a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata pará skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi Pa mi prediká e evangelio na e pobernan. El a manda mi proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. Pordonamentu di pikánan, Lukas 7, 48 te 50, 19, 9 i 10. I el a bisa e muhé, Bo piká a wòrdu pordoná. I esnan ku tabata sintá na mesa huntu kuné a kuminsá bisa den nan mes, Ta ken e hòmber aki ta ku asta piká e ta pordoná? El a bisa e muhé, Bo fe a salba bo, bai na pas. I Hesus a bis'é, Awe salbashon a bini na e kas aki, pasobra e tambe ta un yu di Abraham, pasobra e Yu di hende a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. I aplastamentu di e forsanan di maldat, Lukas 11, 20. Ma si ami ta saka demoño pa medio di dede di Dios, anto e Reino di Dios a yega serka boso. Asina anto, Hesus a hasi e Reino un realidat presente denter di e individuo, transformando e persona pa ta manera E. E Reino di Dios ta mirá tambe meimei di e komunidat di kreyentenan, un revelashon di hustisia i salbashon. E aspekto presente ta konosí tambe komo e Reino di Dios su grasia, ku ta establesé awor ora ku dia tras dia Kurasonnan ku tabata yen di piká i rebeldia a sede paso pa e soberania di su amor. Miéntras ku e aspekto ya kaba a establesé e finalidat di e Reino, esei ta e derota di piká i Satanas, i Hesus su viktoria den e gran kontroversia, e aspekto ainda no ta wak dilanti na e fin físiko di maldat i e establesimentu di e tera nobo. E establesimentu kompleto di e Reino di su gloria lo no tuma lugá sino te e segundo benida di Kristu na e mundu. Kiko e tekstonan aki ta siña over di e Reino di Dios na fin di e tempu? Lukas 17, 23, 24 i 21, 5 te 36. I nan lo bisa, Mira aki, mira aya, no bai, i no kore nan tras, pasobra meskos ku lamper, ora ku e ta kòrta for di un parti di shelu, ta lustra te na e otro un parti di shelu, asina e Yu di hende lo ta den su dianan. I ora ku algun hende tabata papia di e tèmpel ku e tabata dòrná ku bunita piedra i regalonan sagrado, el a bisa, Pa loke ta e kosnan aki ku boso ta wak, e dia lo bin den kual ni un piedra lo no keda riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. I nan a hasié pregunta, bisando, Maestro, ki tempu anto e kosnan aki lo sosodé? I kiko lo ta e señalnan ora ku e kosnan aki ta bai tuma lugá? I el a bisa, Mira pa boso no wòrdu gañá, pasobra hopi lo bin den mi nòmber bisando, Ta ami t'e, i e tempu ta serka, no bai nan tras. I ora boso tende di guera i revolushonnan, no spanta, pasobra e kosnan aki mester tuma lugá promé, ma e fin no ta sigui mes ora. E ora ei el a sigui bisa nan, Nashon lo lanta kontra nashonnan i reino kontra reino, i lo tin temblornan grandi i pestilensia i hamber na vários lugá, i lo tin terornan i señalnan grandi for di shelu. Ma promé ku tur e kosnan aki, nan lo tira man riba boso i persiguí boso i entregá boso na e snoanan i na e prizònnan, I hiba boso dilanti di reinan i gobernadónan pa kousa di mi nòmber. Esaki lo ta oportunidat pa boso duna testimonio. Proponé anto den boso kurason pa no prepará delantá kon boso lo defendé boso mes. Pasobra lo mi duna boso boka i sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por resistí ni refutá. Ma boso lo wòrdu entregá asta dor di boso mayornan i rumannan i famianan i amigunan, i nan lo mata algun di boso. Tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber, ma ni un drachi di kabei riba boso kabes lo no bai pèrdí. Dor di boso perseveransia boso lo gana boso alma. Ma ora boso mira Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, rekonosé anto ku su desolashon ta serka. E ora ei laga esnan ku ta na Judea hui bai na e serunan, i laga esnan ku ta meimei di e statnan sali bai, i no laga esnan ku ta den kunuku bai den stat, pasobra esakinan ta dia di vengansa, pa tur kos ku ta pará skirbí keda kumplí. Ai di esnan ku ta na estado i esnan ku ta kria yu na pechu den e dianan ei, pasobra lo tin gran kalamidat den e tera i furia riba e pueblo aki, i nan lo kai pa medio di filo di spada i lo wòrdu hibá komo prezu na tur e nashonnan. I Jerusalèm lo wòrdu trapá dor di e paganonan te ora ku e tempu di e paganonan keda kumplí. I lo tin señalnan den solo i luna i streanan, i riba tera angustia entre e nashonnan, i desesperashon pa motibu di e ronkamentu di laman i olanan. Hendenan ta desmayá di miedu i den e espektativa di e kosnan ku ta bini riba mundu, pasobra e poder di e shelu lo wòrdu sakudí, i e ora ei nan lo mira e Yu di hende ta bini den un nubia ku poder i gran gloria. Ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá, Wak ariba i lanta boso kabes, pasobra boso redenshon ta yegando serka. I el a konta nan un parábola, Wak e palu di figo i tur e palunan. Asina ku nan ta saka blachi, boso ta mira esei i lo sa pa boso mes ku zomer ta serka. Asina boso tambe, ora boso mira e kosnan aki ta sosodé, sabi ku e Reino di Dios ta serka. Di bèrdat mi ta bisa boso, e generashon aki lo no pasa promé ku tur kos tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Tene kuidou pa boso kurason no ta kargá pa kousa di paranda i buracheria i preokupashonnan di bida, i e dia ei no bini di ripiente riba boso manera un trampa, pasobra e lo bini riba tur esnan ku ta biba riba superfisio di henter mundu. Ma sea alerta tur ora bai, hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá i pa para dilanti di e Yu di hende. Nos mundu i e estado di nos mundu, e desòrdu, miseria i turbulensia den dje, seguramente ta reflehá e palabranan ku Hesus a ekspresá akinan, anke ku algun hende ta argumentá ku e doló i sufrimentu den e mundu aki ta nifiká ku Dios no ta eksistí, nos lo por kontestá esei ku loke Hesus a spièrta nos práktikamente 2000 aña pasá, ku e estado di nos mundu ta yuda proba no solamente e eksistensia di Dios pero tambe e bèrdat di e Beibel mes. Si e mundu tabata un paraíso aworakí, Hesus su palabranan lo tabata falsu. Solamente na final e Reino di Dios den tur su plenitut lo ta establesé, te e ora ei nos lo mester perseverá.